Kénkén sih gitu. Pemuda, pemuda, harapan satu, semuanya di sini bagus kok. Tepuk tangan. Gerak, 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 gitu. Sudah, ya. Iya, bisa aja, hijau, ada motor. Gini, sing tahan, sing tahan, punya sih dagangan. Ayo, ayo, ayo. Kasa suba truna-truna dijujuk jeg patuh. Semangat luar biasa. Apa karena? Karena semangat ngajegang seni dan budaya Bali. Dija lebih-lebih dini di Gianyar. Kasa suba ngraos Calonarang jeg pasti rame. Diapin ke lemah jeg rame. Kasa suba ngraos Calonarang. Tapi begolen ngeten, karena Calonarang itu identik dengan liak. Jadi, dia udah jadi alit-alit sing takut ke liak. Yén orang ini ibu pesu, ada liak. Mau saut yo, ijo, Pak. Bikin bapaknya, Pak. Mau bading, mau takon yo. Bu, jadi raga sing punya orang-orangnya di Calonarang, semua terus semua ini. Jadi lén, tapi bahwa yang dari sama-sama jelas. Sampun dumun berpikir negatif tentang liak. Napi makawin ngéten? Karena liak itu adalah bagian seni budaya yang ada di Bali. Di Bali gén ada liak. Lén gén di Bali sing ada liak. Makanya ngiring sareng sami, sareng sami, ngiring ngajegang Bali antuk mlajah liak. Yén nyidang ajak ngaé sekolah liak. Ngaé sekolah liak, tingkat TK sampai SMA. Makanya makin itu mulai itu tatkala itu apa ini antusias dari sareng sami, wah, ya waktu. Aduh, malih kenyang. Ngayah ketemu. Pelarian duit kenyang. Lengkap. Makanya mak panjak itu kalau lo kinten, penyanggra duwé di rembak terus tepuk tangan, infeksi konsumsi duwé tepuk tangan. Penyanggra cetok. Pih, jak sepan lunas dico. Tiang pokoknya ring Tegallalang. Mara kal berangkat nih, kopi mau seduh nih. Gitu semangat-semangat ibu-ibu PKK kurang ya. Sret, semayas, ngomong, wah, waduh. Kopi, téh, sing anu, arak. Ada, Bos. Suud, minum, suud. Pak, boleh. Nah, minum kelas bawah tuh. Aduh, arak, kok aduh, deh. Minum kelas bawah. Sebelah minum, minum kelas atas, ya. Muka. Ya hujan tuh. Sangkal suud minum marérén, minum Pak, Pak ini minum marérén, minum tiang marérén. Rokok marérén. Kan, sangkal itu udah minum tiang itu marérén. Mungkin 2 gelas, di alat, gitu. Gelas masih banyak. Makanya sampun ngaosan ngajak Bali 12, sampun goyah. Makin akéh udah mungkin ini fenomena-fenomena sané mengecewakan yang sedang kita juga banyak kamu ya, atau nak kau malu. Dija kadén teka buta kala tuh. Sisi gitu tuh malu. Rusak konsentrasi penabuh. Penabuh kayak penonton rusak konsentrasi. Sampun juga berpikir negatif, itu adalah bagian dari gogodan. Oh. Gogodan langsung itu. Makanya kalau di Bali tetap pasti wénten gogodan. Pasti wénten gogodan. Makanya lagu tetap yang satu aja. Bakti ring Ida Betara niki sané munggah, tapi malih ring Ida Betara dulu Bapak Pertiwi. Ibu-ibu sing wani mengisi. Pak, di belakang, bu, pengayah, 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 bolos-bolos nih. Ya, dia yakin di bank ini dia lulus sejahtera ini nanti. Yang bersih sing ada pergi berat. Ya, maunya mokoh-mokoh. Yang berpikir, kudu yang nak bayar, dasar modal ini. Ini sing kita tiap rumah kurang dia gitu. Pasar modal di Pura Desa, kok lo modal lo limo nak bayar. Ngayah lén, ke pura, semangat lén, sanyo lén, terus mengganti. Makané yang mungkin sampun raos ngatur ngayah, yang tulus ngatur ngayah. Kalau jangan niki, ajak kén dadong. Yén ngomong dadong, jani yén ngomong liak, yo beinang. Makané saya berpikir, asal ngajak dadong, ngatur ngayah, punya ewok. Kalau nak itu boy, lemo aja, lawan orang nak bajang, sing nak bajang. Oh, takah umur 80, takah itu 18. Tanggal terus ini ngatur ngayah, peh, payah sih. Selfie ini di belakang ada peh korban. Itu dadong kan, Bang? Maka ada ewok ini, sama aja, ngatur ngayah, berat, yo, itu kalau bisa, yo. Dadong yang pragina. Uling mara lengkap uling pragina. Arjo ngenep tawang ya. Asal pertama itu udah pasti pesu. Ong gejek wonatene, ong gejek geleme, imang bangko iki. Yen bocah gamal yen cek kecak pesu buang mati. Itu dadong ya. Sama. Aduh. Hah? Mati, Bang. Kamu nanya. Iya. Tidak mati, betakon nih. Tuh, kamu nanya, kamu. Ya. Oh. Mati. Iya, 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 iya. Mati dong. Aduh, mati nih. Aduh. Pasir bocor kan. Uli 3 bulan dia di kéné ayam. Makin ke dini, ke dini, ada yang mancang bangkok. Mirip pengliak né dini, tiba mirip persuanian. Besati lah. Sira menawi tuning luh nisi ngracana bisa ngeliak jani, wo. Nih, dak amah bapa mangkin luh. Dija ada bangké bangun jelas dia. Mara ci ngundang léak, cara nak nyeluk sing kandung malu. Ternyata tangan gumi bang, gumi bang, oh. Bang, bang. Oh, bang, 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 dari bang itu. Oh, gitu. Aduh. Iya, tuh. Lembé tiang ngaturang ayah, Ratu, dan anggé semeton titiang, yang mau berayu dikirim bang. Di tatkala wénten puja wali dikirim kayangan désa, kayang pusat, itu betadi, lapak pertiwi malih jebos. Ring sajeroning pamargi titiang sudah ngantos pragina, titiang masih jauh macan nira betapa, sami wayang dikirim kayangan désa pusat. Tahu barang-barang. Pangatur rahayu, sampai ada pelih yang raos, solah, pangatur iki Ida Betara Laksmana. Ratu yang Betara Betari Dewa Dewi sami nulung ing kayangan désa pusat ring désa Adat Bang Gianyar. Aksi sembah bakti titiang Ida Betara, nembe titiang malih mulih ngayah ing Bang Gianyar ring désa Adat Bang. Suwe tiang ketiben Covid-19. Sukur tiang tiban yang sing ngigel. Oh, tiang puniki jebuk saking Tegallalang tukang traktor, Ratu Betara. Baru pun nyidang niki Avanza saged sampun kali lagi, ngigel, ngigel, ngigel. Aduh, aduh. Kalau titiang, lah mobil Terios sampun masih tarik. Dan tiang lah keginan. Melah titiang tegal, tengah naro, pulane titiang bunga pacah. Yang bunga, bunga pacah, ini siu, kena hukum, lagi pedagang bunga pacah. Merapat atur sembah bakti titiang Ratu aksi, aturan puja nama titiang Ratu. Andai ku tahu. Kita gitu. Udah brengsek, Bang. Udah brengsek. Untung sekali jangan enggak asano pamer-amun, malu ayo sampai ke sembahyang. Kate nak mantro, oh, lagi ada tuh pop, no? Iya kan sembah bakti, api dago di jabo, yang di jeroan sing kena lintas, pocong aku ramayan nawang sih. Iya, benar. Serada bakti kita yang utama dengan cara apapun kita melakukan sembah bakti, didasari dengan keikhlasan, itulah sembah bakti kita yang utama, ikhlas. Oh, tadi gitu. Tadi. Tadi bahasa apa? Apa bisa sih gitu aturan? Oh, gitu. Tahu bahasa Inggris, bahasa Mengerti, bahasa Tunyo, bahasa Damang tadi. Saya tahu bahasa Bali ini. Nah, banyak ada bahasa Indonesia, aja bahasa Bali, nah. Nah. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Kowe pidan mati dadong tiangé. Dadong boyok ini. Kapan tiba ajalku. Kowe pidan mati tiangé. Baru pasti mati manungan. Wah. Ku akan memohon. Yang tahu nasi ijo. Tuhan tolong panjangkan selamatkan mereka semuanya. Aduh, Paduka Betara Betari sing melilir-lilir aja aksi. Solah mau banting panjang namuh. Mugi-mugi sida mamanggihin kerta dirgahayu dirgayusa. Sayuwakti Ratu. Olih siki Ratu, pitunas titiang mangkin sané pinih utama, Ratu. Apa tunas tiang? Tiang ngelah dadong niki manten manten siki, Raja Utama. Nembé ngaturang ayah. Iya, titiang sampun ngupuh ipun, ya, ulas dadong niki. Kenyang ngupuh ipun, ci ngupuh dadong apa dadong ngupuh cai? Eh, gepuk kono brengsek, ci. Kenyang ngupuh ipun sing berpikir, ci. Coba contoh alit-alit ané jelék di bawah. Bani-bani kena tua, yén sing ada dadong ci, ada lekad bapan ci, ya. Yén sing ada bapan ci, ada lekad duit ci. Hah? Begitu aja juga sakit hati nak tua, ada nak usir-usir gini. Kanti gedé, mun dadong ngupuh pira ci jani disubaang ci gedé, lengan ci gedé, pengubah kabeh, pamenggal adak ci dadong pang mati, sakit kena dadong doang ci. Sembeng jak dadong mai ada, kena papan lagi. Paman ngajak sampai tu dunia, dadong mati, aduh. Ampun ayah, sanji kami. Aduh, lé apa meliak? Meliak kecil lah pengerasa. Iya. Cara bingkah beten biu, belahan pandai belahan pasa. Artiné? Gumi linggah ajak liu, ada kéné, ada kéto, ada né cenik. Ada né gedé. Ada né gedé. Ada né tua. Ada né muda. Ada né alit. Oh, lagu musik jani. Tanggal 25 Juni pamargin Empu Kuturan. Nggih, Dok. Ring Samuan Tiga ngadakang pakiran-kiran jero makabehan. Sekte ané ada di Bali kalebur dadi tri kayangan. Ketujuan apa tawang, Ci? Pang sida metulilan membersihkan masyarakat Bali ini, para janone, pang bersatu masyarakat Bali ini, menguatkan tanah pelekat biar kecil, kewala metaksu, kesengkrit antuk pura-pura to mawinan Bali bersinar ke dua negara. Betul, nah. Kemudian, Tri Kayangan iraga bersatu. Kayangan tiga. Kayangan tiga, mesti kan kayangan jagat di Besakih. Oh, gitu. Oh, benar. Angkal jadi lautan, satuan jadi besi, ajak mengejar patuh sing kenang, ya. Sebetul. Sing. Gitu. Ada né ita, ngajeng nak alim. Oh. Ada ita né bengong, lah, lo, apa kadang pikir, né. Terus tukang kenang, boleh, kok bagus, kan, ikan juang, gitu. Apa nggak kenang, tuh? Ada né berpikir, ita yang nemu masker. Oh, ita aku paling apa? Ya, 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 dongos, yang mau kenyang, yang tamat di tawang. Ada né ita mau nemuin panak, mau lenteng di tawang, aduh. Angkal ini, ada cara sambal. Mungkin, ya. Ada sambal apa bahannya? Tapio. Salah. Oh. Pang dadi besik rasa. Bawang. Bawang. Suno. Suno. Cekuh. Cekuh. Dadi besik. Dadi besik. Jadi kita mesti kena nak mulai-mulai dadi besik. Ada né demen maboladil, ada né demen mecek beki, ada né demen makocok-kocok, ada né demen mabalik, ada né demen ngerekam, Nah. ada né demen ngutuk angin kauh. Ada. Ini mabesik kan mecina lagu mabesik. Besik. Nah, iraga sebagai umat Bali, persaudaraan itu menyambut rayung, lan kukuh kita adalah bersaudara, menyambut rayung ngiring tekekang. Wasudewa Kutumbakam. Wahai pemuda-pemuda, kuatkanlah dirimu untuk memegang erat tanah kelahiran kita, malarapan antuk Ida Betara, pada jebos napak pertiwi, pang sida tengah bumi Bali ya, pang jejak nak ayu luar mai. Betul itu nyemak ayu bolo-bolo. Jago minum-minum dadi, iwanya dong kanti insap teken dewek. Jangan sampai terlupa, aku pengen makan narkoba. Say no to drug. Katakan tidak pada narkoba. Bila mana perlu ada yang menawarkan narkoba, no. Bila perlu yang menawarkan prestasi, yes. Ada yang menawarkan narkoba, no. Prestasi, yes. Narkoba, no. Kain sampi, yes. Sama aja kain sampi. Ini kain sampi lah, Budi. Ada vaksin walet. Nak uling di luar Bali, teka mai tenang-tenang menikmati aura Bali, menikmati keindahan Bali, mencari nafkah. Iraga di Bali, iraga peduli wajar. Kadang-kadang calon arang saling melihat kan. Anu jangan luput, anu pacang. Pasti itu, pasti lalu ganti mekerahin batas desa. Mekerahin semua. Alan pang cara sambel dadi besik. Iya, nawang nih sambel. Dadi besik, rasa dadi besik, lala, manis, pakoh, pahit, masam, dadi besik, dan, Bang. Selatan. Iya, Bu. Di jalan Ayu Ting Ting. Yé, to gending sing liwat untuk krama Bali né demen mayegan to. Gending sambalado. Ya, nama sih artinya? Apa tuh? Gimana? Banyak lestari bahasa Bali, sih ada bahasa Bali, ada bahasa Indonesia. Betul, ini bahasa. Sambal, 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 sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Asal ulala, makin meong apa, buka ada. Makin betul, betul. Sambal, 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 sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Ini ada bahasa Bali. Tapi yang bahasa Bali. Sambal, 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 sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Sambelé, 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 sambalala. Marasa lala, marasa tepus. Sambal, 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 sambalado. Mulut bergetar, lidah bergoyang. Sambelé, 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 sambalala. Bungut magejeran, layahé. Alus nah, bahasa Bali mah kéweh, ada sing sini masuk. Bungut, bibir magejeran. Bibir magejeran, layahé. Layahé kemo mai. Layah kemo mai. Yén maselepan nak caleg, yén maselepan ya, layahé kemo mai. Wah, ibu-ibu ngayah rejang renteng, yén goyang pasti kemo mai, kemo mai gitu. Nah, layahé kemo mai. Layahé kemo mai. Cintamu seperti sambalado. Tresnané sakadi sambal lalang. Janjimu seperti sambalado. Sambal sakadi sambal lalang. Enaknya hanya di mulut saja. Tapi cuma di pipi dogén. Apa bahasa Bali? Banyak sih. Oh. Solak-solek sambalado. Celak-celak sambal lalang. Apa celak-celak? Atau sing bahasa celak-celak, masa celak-celak? Kena celak-celak, nyolek-nyolek gitu. Nyolek-nyolek, tai belék, ya. Ya, kayak belék, colek. Nyolek-nyolek sambal lalang. Nyolek-nyolek sambal lalang. Alamak, oé. Aduh, Mimi, tuh Déwa Ratu. Alamak, oé. Mama tuh mémé. Mama tuh mémé. Déwa Ratu, oé. Oé. Alamak, oé. Mémé dong Déwa Ratu. Dicolek sadikit. Dicolek abadi. Cuma sedikit. Cuma abadi. Terasa menggigit. Serasa mencabut. Ujung-ujungnya. Ujung apa? Ujung apa? Bikin sakit hati. Ngaé sakit leper. Oh, sakit leper. Sakit hati. Lanang sakit karena. Lanang yang sakit karena. Ujung-ujungnya sakit hati. Muncuk, muncuk né sakit hati. Muncuk apa tuh? Muncuk tabio. Muncuk tabio yang bisa nyepit pau. Tabio apa gitu lah, ya? Tabio lombok. Kalau ada maunya, kalau ada perlunya, baik-baik saja. Setelah ingat rasanya, ingat pula cintanya, dan meninggalkannya. Sambalado, eh, eh, sambalado, eh, eh, itu sambalado. Cintamu sambalado. Sambelé, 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 sambalala. Merasa lala, merasa Nah. Ané ngelah sifat keras, kuangin apa ini? Ané demen apa dan manis. Demen raga ngalih nama lan kuang kuangin. Pang nyak sempurna. Pang nyak saling alih. Saling alih. Oh. Ané patut ajiang-ajiang. Ya. Ada maperagan guru rupaka. Nah. Rama bungah kasandang baktinin. Ya. Cuirah Betara Sekala. Oh, Betara Sekala. Nah, tuh. Ada keadaan guru pengajian. Guru di sekolah. Guru sang di sekolah. Nah. Tuh, cuirah. Guru di sekolah itu kebaos pahlawan tanpa tanda jasa. Ada maperagan guru wisésa, pemerintah Kabupaten Gianyar, pemerintah Provinsi Bali, apa né menjadi program lan jalanan ajak makejang sesidan-sidan. Ada maperagan Ida Guru Swadhyaya, Ida Sang Hyang Widhi ring Tri Kahyangan, Kahyangan Désa, Puseh, Dalem. Oh, anu itu. Salam sungsung suwun bakti ini datang aja. Nah. Jani dadong eno dore mudo ceneng jama. Si patih-patih kéto. Nak matiang apa pesen? Oh, cening juni cucun atau ajak makejang. Melajah Dharma patut tegokone. Mumpung Déwa dadi muda, kesempatan jadi raga wajah, apa di sana apa aja? Ngiring tulak ring sapamargin Ida Sang Prabu Erlangga. Dini di Kediri Raja. Ngelarang Dharma Satu, ada kabaos catur paramita, Dharma, Artha, Kama, lan Moksa, Dharmané lan utama. Nyalanang swadarma, nganutang swagina, pastika artha lan kama moksa pasti kapanggih. Ngedokongan Disumpahné belum, bisa disumpahné belum, nih, Dik. Dosa memang nampung ati aku, ngomong neraka. Pira wong sakti semua. Coba sakti, ya. Ada sing nak buang padidian. Ada sing lagu nyidang beragat nang gaé kedidian. Jreh ane madan Rwa Pineda. Kaja kelod, tur betén, luh muani. Tur Rwa Pineda, amongkén lebih-lebih nak muani, pastika ada kuang. Amongkén kuang-kuang anu, pastika ada lebih. Au sangkal kalagu dadi manusa, pastika suba nganggo kuang lebih. Isin manusa ya tekén muani, yén muani lebih ada kuangé. Yén digedak basang pasti ngedéng gemelang. Ada nyangkut cang ibané. Suba ngedéng kuangé. Kuangan bena gemel di tangkah. Nak luh ane ngelah. Nak luh lebih di tangkah. Amongkén lebih-lebih nak luh ada kuangé. Maka ya nak luh pedih, rodo gedak, pasti pedih. Ngedéngan kuangé. Betén beli tunggal. Ini kuang, ini lebih. Dia mau besik sempurna tuh, apa adanya, adek tuh, ada kesempurnaan. Raga, raga salah tampi. Lah kenapa saja? Jadi pemargin Ida Sang Prabu Emangnya kabeh antuk punggawa prapatih lulakangan. Pamekasné mangkin dané Rakrian Madri. Raga dané cai lawan dadong dados pamekan ini. Pang sing ngalan kasép. Jelas muka ada paheman ikanang janapada. Peparung panjake, rumasa aja pacang nyiwi. Sira Diah Ratna Mangali maka Arda Nareswari, pasamuan agung tek isin sing tawang dadong. Artinya dadong ada sengapa ada raos di Jawa, dané mangkin mandi, mangkin titah yang bujang katen. Bener. Jalan cai. Suba lengkap dini di Karang Kepatihan. Tapi cek suba mabuk.